¿Qué? Puta. ¿Qué eres puta? Una mancha azul se dañó a la cámara. ¿Qué? Puta. Ya se acabó la bachavita, se acabó. Ah, ya, ¿qué? ¿Ya? ¿Cuál es? Hágale pues, a ver, ¿cómo? ¿Confundido? ¿Confundido? No, yo. Sí, nosotros yo no sé, ¿no? No, ellos. Así, ¿no? Espera, ya. 1, 2, 3, 4. Estoy confundido y desesperado al saber que mi día se va terminado. Estoy confundido, me siento perdido, pensando que tal vez te vuelva a ver. Estoy confundido, me siento perdido, que quisiera llorar por tu desamor.